Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, insidente rin pang susuntok asin pang tataga sa sarong grade 8 student, iniimbestigara na kang Naga City Police Office. Supply reduction sa illegal na droga sa syudad kang Naga, padagos tinututukan kang Naga City PNP. Suspect sa stabbing incident sa Nabua, Camarines Sur na ikinagadan kang sarong babae, padagos pang pinagahanap. Maoran nakabugtakan kang panahon, posible sa masunod na simana. Uyaan mga bareta, saldaw na ini. Ako po, si Cristina Valenzuela. Pagbugtak ng playground sa mga eskwelahan sa syudad ng Naga, tatawan atensyon kan lokal na gobyerno kang Naga. Ang detalye sa report ni Christine Reyes. Sa enot na Carlos Sunday sa Kalabaan kan Magsaysay Avenue, syudad ng Naga, nahiling ni Mayor Lani Robredo ang kaugmahan kan mga kaakian urog na sa mga inflatable playground. Digdi man nabukasan ang issue na magkaigwan ng playground o lugar sa sarong eskwelahan na pwedeng magkawat ang mga kaakian. Kabal na digdi ang nasa Educare Center, nag-aalal na subot ang mga aki, nag-uugma pa ang mga ini. May mga nahiling man silang espasyo sa mga eskwelahan na pwedeng gibuhan ng kawatan ng mga aki, imbes na pabayaan sa ng malaboy asin maati. Si Schoolsman, sinabi ko na din ini kay Ma'am Susan, sabi ko, arayusun ta mga classrooms, pero dapat ang next step kani, permit ang i-endeavor na may kawatan o may open space ang gabos na eskwelahan na bakong laboy anyaon, ang ibang eskwelahan, igwaman open space, pero di magamit dahil di maayos. So, saro yan sa mga pag-uulayan sa local school board meeting this week dahil nagbabudget hearing. Inako man kan alkalde ng dakol pang problema sa mga eskwelahan sa syudad ng Naga. Saro sa tututukan ng dangunyan, iyon na madagdagan ng mga classroom. Pinagtawan doon ni Robredo na habang nagdadagdag ng mga classroom, kaipuhan na kasabay man kay ni ang paggibo ng playground para sa mga aki na parte man kasi ng pagdakula. Ngunyan kay grabe pa ang problema sa mga school buildings. Si dating 200 plus na kulang, gulpi kita mga nasurisit from private, ngunyan garo 160 plus na lang ang kulang na school buildings. Ang target within 3 years ma-close ta si gap. Pero dapat sinasabay ta na si pagsiguro na may mga kawatan ng mga aki. Ang pagkakaigwan ng mga playground sa mga eskwelahan ang dakulang tabang sa mga estudyante na mas mapa-improve pa ang silang pakikihalubilo sa kapwa ng estudyante asin dakulang nakafocus sa academics. Para sa Jaran TV 48 Naga, Cristina Reyes, Newsbreak. Sa ibang bareta, nakalatag na ang mga aktibidades para sa ikaduwang Carlos Sunday, arog kan inflatable playground para sa mga aki, Zumba para sa mga young at heart, asin nagkakapirang banda na matugtog asin madaranin mga kanta na pwedeng sabayanin pagbayli. Para man sa mga food lovers, yaon man ang nagkakapirang restaurant na nagsisirbinin masisiram na pagkakan. Ang Carlos Sunday ang mapuunin alas 5 nin hapon hasta alas 11 nin banggi. Kan nakalis na simana, dakul na pribadong grupo ang nagpaabot ng intensyon na magpartisipar. Mga barangay officials as force multipliers na pinag-deputize kang Public Safety Office, pwede na subuot maggamit kan pinag-issue na citation ticket. Ang detalye sa report ni Christine Reyes. 148 na ang deputized barangay officials as force multipliers na mga katabang kan Public Safety Office sa pag-implementar kan lay sa trapiko. Ini matapos ang pa-training as seminar na pinag-gibo kan Public Safety Office, katawang City Treasurer's Office as City Legal Office. Sinabi ni Public Safety Office Executive Director Rene Gumba na may pagtiripon sila sa masunod na simana para ipaaram sa mga deputized barangay officials na pwede nandang gamiton ang mga citation ticket na pinag-issue sa SINDA. Pinagtawan doon yaman na mayo na sindang makakaibanan na PSO personnel sa paggamit kaini. Tipunon ta sinda next week para maipaliwanag ta sa liwat na ang kaput mong ticket pinagkatiwala sa imo kang syudad and parte kang trabaho mo sa pag-enforcear. So yung ticket na yan gamiton mo dahil mo pagsarayo. So importante yan. Taang nangyayari minsan nagkakaigwapang kariribungan. Igwa na ka mong mga ticket dyan ang inaapudan pa sa PSO na madyan sa area. So para lang po magka-level off, after katong training ninda, pinag-require sila mag-agi sa training from City Legal, from PSO, from City Treasurer's Office.
nag-award na kadtong mga citation tickets. So kay puwanta nang i-remind na gamiton. Iya po. And take a more active role. Ang presensya kan mga deputized barangay officials as in force multipliers ang dakulang tabang sa pag-implementar kan mga ordinansa kan lokal na gobyerno kan Naga. Para sa Jaran TV 48 Naga, Cristina Alcanzar Reyes, Newsbreak. Sa kasumpay na bareta, kabali si punong barangay Julius Sanchez sa deputized barangay officials kam Public Safety Office. Sinabi kay ni na sa indang tututukan ang mga nagbabalgar sa ley sa trapiko asin si mga daitetaos kan tamang pag-apunin basura. Apwar sa iya, may ibang barangay tanod subuot ang deputized man kan Public Safety Office. Nagsabay naman sinda sa PNP sa pagkondusir ni checkpoint kan nakalis na aldaw. Sa mga deputized ng barangay official, so yan, ang kadaklan man lang kay ano kaya si mga violation in terms of pag-apon ng basura, and then regarding sa pag-traffic, pag-bayular, sila naka-helmet. So nagkakandak man igdiyon ng offline checkpoint. So with the coordination of the PNP. Mas magiraray igong PNP takong igobagang mga armado man dyan, at least may protector mga bilang mga barangay tanod and then barangay official. So mas magandang with the collaboration of PNP and then the barangay official. Sa ibang bareta, nagkakantidad 76,647.36 pesos na health commodities ang pinagresibi kang Rural Health Unit kang Tigaon, Camarines Sur, hali sa DOH Bicol Center for Health Development bilang kadagdagan na tabang sa mga naapektaran kan bagyong uwan. Ini kinabebalehan kan mga bulong, water purification tablets, water containers as in hygiene kits. Padagos man ang pakikipagkoordinar kan DOH-CHD Bicol sa mga apektadong probinsya para mahatudan nin tabang. Nagpaluwas naman ng statement ang Naga City Police Office dapit sa nangyaring pagsusuntok asin pagtataga sa sarong grade 8 student na taga-barangay San Felipe, Ciudad ng Naga kan nakalis na Webes. Susog sa inaluwas na statement kang PNP Naga, nagkukondusir man subot sinda nin pagbibisita sa mga eskwelahan asin pinagmamantinir ang police presence. Ang nangyaring insidente sa biktimang grade 8 student ang sa inda naman subuot pinag-iimbestigaran. Siniguro man kang Naga City Police Office na magiging salbado subuot ang kada Nagenyo basado sa indang sinumpaan sa serbisyo. Sa ibang police report, sa nakalihis na simana, sunod-sunod ang pinagkondusir ng mga anti-illegal drug by bus operation na nagresulta sa pagkakaaresto kan nagkapirang persona. Susog ki Police Captain Daisy Angeles, Assistant Chief kan City Community Affairs and Development Unit. Gabos ini, parte kan sa idang supply reduction campaign. Apwara ka ini, nagkondusir man sindanin anti-illegal drug campaign sa mga barangay kang Naga para maintindihan kan publiko kung ano ang makanos na dadarahon sa inda kung maimbwelto sa illegal na droga. Ang satuyang mga kapulisan, ang satuyang station is nagigibong effort para ma-lessen itong, ma-reduce itong nagagamit kan sa tuyang angkang illegal na droga. So sa pamamagitan kang syempre itong mga activities na pinakanda. So sa pamamagitan kang mga activities na ini at least na-lessen itong paragamit. Siguro naaaraman ninda na ini maraot para sa lalo sa tuyang mga estudyante. Sa iba pang police report, padagos ang pangapodan kang Nabwa Municipal Police Station sa isay manaigwang pagkaaram o may impormasyon na nangyari sa stabbing incident sa Zone 4 Barangay La Purisima, Nabwa, Camarines Sur na makipagtamangan sa mga otoridad. Susog ki Police Lieutenant Colonel Dominic Borigas, Chief of Police kang Nabwa Municipal Police Station, ang impormasyon nindang makukuha ang magiging paagi para matauan ng ustisya ang pagkagadad kan sarong babae sa nasabing barangay. Maray na hapon po sa pangapudan ta po sa posibleng nakadangog, nakahiling, eyewitness naman sa nangyaring stabbing incident dyan sa La Purisima, Zone 4, Nabwa, Camarines Sur. Sana kung may informasyon ka mo na magkakatabang sa Maricas na pag-resolbar kayo ng krimen,
makipagtabangan po sa Naba Municipal Police Station, digdi lang po kamo nganing matawan tang hustisya ining victim. Padagos sa mga bareta, sa mga naghahanap ng parol na dekorasyon sa harong para nguyan na Pasko, may nagtitindang ngunyan sa Naga City People's Mall. Uyaan sa kuyang report. Mahihiling sa baba kang Naga City People's Mall ang mga nakadisplay na parol na may man iba-ibang kolor asin disenyo. Ang mga nakasabit na parol na ini ang dai mawawara ngayon na Christmas season. Alagad limitado sana ang supply kan mga parol na ipinapabakal kan mga patinda sa Naga City People's Mall. Urog na, ta 50 pidasong parol lang ang idinideliver sa inda kada simana. Sigun ini kay Susan Bulahan, 35 pesos hasta 80 pesos ang presyo kan mga parol, depende subuot sa disenyo. Kuyan, kadikit ang supply ngunyan, dikit ang nagigibo. Kuyan yan, bihira lang kami madeliveran. Maray ining aki ko, sige ang gibo, kaya makintab na iyan. Pag minsan, kuyan, 50 lang na pidaso, kaya, day para rihas. Kung hanap man kan mga parabakal ang mga DIY na Christmas tree na gibo sa floral wire, araw kan mga nakadisplay sa tindahan ni Emily Rangasaho. Yang Christmas tree ngayon lang naman yan ginawa namin. Puro pasi wire, yan ang ano namin. Tapos karton. Ang presyo niya 150 to 280. Saka itong malaki nasa 550. Kasi masyado na magastos, malaki na yung nagastos ko kasi. Kinaano na lang namin sa pare. 150 pesos hanggang 550 pesos sana ang presyo kaini. Depende man sa pagkadakula asin langkaw kan Christmas tree. Istorya ni Emily, aabuton sa 3 hanggang 4 na oras ang paggibo kang Christmas tree. Urog na kung halangkaw ini. Minsan 3, 4, depende. Pagka maliit, minsan nakakagawa kami ng 2, 3. Pero pag malakihan, yun, tatlong araw, beses ko kami ginawa yun. Flies kami talaga gumagawa. Pero pagka pinapatungan, konti lang naman ang ano namin. Tulad niyan kami gumawa, ang inaano lang namin yung ginastos namin, tataasan min ng kaunti dahil sa paggagawa. Yun lang. Sa presyo naman, kung may ng presyo, halimbawa ko, niya ng 150. Pagkaya naman, ibinibigay namin. Mientras tanto, may pasaro-saro naman na nagbabakal din mga Christmas decorations sa Naga City People's Mall. 34 days antes ang Pasko. Para sa GNN TV 38 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Sa ibang bareta, matapos na makapagpahingalo ang Bicol Region sa pagtama kang Super Typhoon Uwan, posible subuot ang pag-uuran sa paglaog kang masunod na simana. Inihuli kan low pressure area na pwede subuot maging bagyo asin magkaigwanin epekto sa Bicol asin Visayas Region. 50 hanggang 100 mm na bulos kang uran ang pwedeng asahan sa Lunes asin sa aldaw na Martes. Sa iba pang bareta, mga naging katuwang na organisasyon sa grand relaunching kan Project Melchor kan Naga College Foundation, pinasalamatan. Ang detalye sa report ni Campus Correspondent Kenneth Del Mundo. Nagpapasalamat po kami sa Naga College Foundation sa priority na itinao sa Moya na maging partner kami. As in, sa may mga programa na pigo-offer sa Naga College Foundation, sana manudan ang gabos na pigo-offer sa mo. Magayon po ang magiging benepisyo dahil sa mga programa na manunudan kan sa Moyang Kabarangay na may adapt ang mga programa kan lalo ina yung Melchor program unya na para sa pwede ini okasyon sana nanudan sa mga meaning kan si Melchor. Ini sinaging mensahe ni Honorable Lydia Salazar, Kapitan kan Barangay San Jose West Kanakman sa mataryumpong grand relaunching kan Melchor program kan Naga College Foundation na ginibo kan nakaaging aldaw November 17 sa saindang barangay. Ang nasabing programa naging paagi para mapakusog ang collaboration kan institusyon katuwang ang 10 bistadong organisasyon na saro sa Naano Beto. Iyon magserbi bilang sarong paagi sa pagbilog din empowered asin sustainable na komunidad lakdang para makapagtaunin kaaraman asin kaugmahan sa tawo.
kan taon 2008 kan ma-establish ang programang Melchor kan mga tauhan hali sa Center for Social Responsibility. Iniigwang kahulugan na mobilizing environmental management and protection, livelihood, capacity building, health and sanitation, and outreach for responsible nation building. Fast forward sa 2025 kung saan ang institusyon asin mga naging katuwang sa paghaman kan programa ang kaibahan sa paggirumdum kan ika-17 taon kaini. It marks the start of the partnership between NCF and San Jose West. So grand launching of the Melchor program that will take place for 3 to 5 years dito sa adapted barangay natin. Which is, first of all, sa mga students, you have to try to engage in community extension services kasi it will help you hindi lang ma-enhance yung skills nyo, but syempre para malaman nyo yung mga situation natin sa community. And then aside from giving help, you will also earn not just experience but learnings also. And sa adapted barangay naman namin, so this is a partnership. This is not sabi nga nila, it takes two to tango. So may support from NCF at may support din from the community. Para sa GNN TV48 Naga, Kenneth Del Mundo, Newsbreak. Yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GNN TV48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang sabuyang official Facebook page GNN TV48 Naga. Padagos kaming bahatod ni mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa sabuyang official YouTube channel GNN TV48 Naga para updated kita sa mga bareta asin istoryang bidaan Bicolano. Maski aldaw ni Sabado. Ako po si Cristina Valenzuela at sinini at GNN TV48 Naga Newsbreak Weekend. Tanga tadiri ko na nababay na GNN TV48 Naga. Kalma! Lumipat lang ang GNN TV48 Naga sa channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNN sa Channel 48 mo. Para sa mga balitang nangunguna at napapanahon, at sa mga programang swak sa panlasa mo. Tutok lang sa GNN TV48 Naga, Bida ang Bicolano. The future is a race. At Naga College Foundation, we don't just keep up. We set the pace and we change the game. College of Business and Management, where ideas grow into enterprises. College of Teacher Education, shaping minds that shape the nation. College of Health Sciences, where compassion meets innovation. College of Engineering, designing solutions that redefine tomorrow. College of Arts and Sciences, fueling creativity, culture, and connection. College of Accountancy and Finance, empowering the economy through mastering numbers and markets. College of Criminal Justice Education, protecting communities with excellence and integrity. College of Computer Studies, coding the language of the future. And with NCF micro-credential programs, you don't just wait for the future, you leap into it. Gain and demand skills fast, short, powerful, and flexible. Designed to fit your life and fuel your career. 8 colleges, endless possibilities, and micro-credentials to keep you ahead of the game. Ano, Moraga? Be a tiger today. NCF's the quest. Let's lightning your way.
At the Naga College Foundation Basic Education Department, we provide an environment where innovation is nurtured and resources promotes collaboration and discovery. Our students benefit from hands-on learning in cutting-edge science and technology laboratories, bridging theory with practical application. We maintain a supportive institutional framework, ensuring a safe, clean, and academically focused atmosphere for every student. Beyond academics, our comprehensive facilities, including sports, develop leadership, teamwork, and discipline. NCF is proud to be a LASSO accredited institution, a recognized mark of excellence and high-quality education. This is Naga College Foundation Basic Education Department. Changing the game. At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry ready. Shoot to edit, dito from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF was the first and the only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills for the real world. Jika na ba? Tiger today. Ano, Moraga?